Tapi kalau imbauan dari kami pribadi, kalau lah ndak ado kito bawirik lai, ibaraik bungo kito tanam, ndak ado siram parasir kito lai, kama pai, anak bungo ndak ka naiak lai. Ko resiko, oh, kalau kito lah baumua-umua, oh, jadi juo lah misalnyo beko. Ambo insya Allah patang ko lah pai lo ka Taukung, lah pai lo ka Dian Tibarau, lah pai lo patang ko namonyo ka apo? Ka kumpulan, alah banyak tampek awak, jadilah. Tapi generasi awak mulai dari kini harus ado cetakan khusus di awak. Dengan adonyo bawirik-wirik ko, anak cucu kamanakan deh bawirik awak. Dahulu takana awak kaciak-kaciak, ambo sandiri ko, mendeng ayah. Baalah ka baa, pi ado pangajian, kalau urang kampuang kan dulu, listrik disabuik apo teh? Otomatis me dahulu listriknyo. Bacari apo, mindayang, daun karambia, tu bastel jo angan, di siko gas ya. Kalau samakin kuaik, piuah kancang api, Pak. Lai takana doh. Jan sok-sok ndak tahu lai. Mangaku me lah. Nak kuaik api, kirai kuaik. Dikuaikan. Ha, ciek untuak ka pai, ciek untuak ka pulang. Kadang sampai mambawa ampek. Duo ka pai, duo ka pulang. Mau bakirai cando nak. Lai takana. Kini ko serba sanang awak. Serba sanang. Baa sanang, eh. Jalan, ya Allah, ka rancak di awak. Apo lagi sampai ka Lintang Lapeh kamari, ah. Aia matan bisuak, untuang lagi sakik bisuak Pak Wali baru kito, eh. Madok ati ni kikin dah, eh. Amin lah ko masuk itu, ah. Ditonton dek Pak Wali dah, eh. La ilaha illallah, ilaba awak sene ndak tibo awak dah, eh. Ah, bangga awak namonyo dah. Ya. Kemudian apo lagi, musola, musajik awak kini rancak-rancak. Lantai rancak, kipeh angin lai, lampu listrik lai. Tapi baa mangko lamah jo awak? Karano dunia bagaiangan di ati awak sabagian. Iyo, Bapak Ibu. Kito badunia ndak dilarang doh. Ndak dilarang doh. Mukmin ko kok dapek deh, kayo sakayo-kayo, eh. Sainggo cimburu urang-urang kapia ka awak. Cimburu ndak, eh? Ndak dilarang, cuman patokan dari awak, badunialah, akhirat jan tatingga di awak. Ha, tu patokannyo. Di baa lai, jan sampai kito lalai. Bawirik, baraja, sumbayang awak dipaelok-paelok. Kalau sumbayang pandai mah sadonyo ko. Apa bana, apo lagi magari, apa nah rek nyo sinan acok nyo. Ambo kalau magari, jan ulah-ulah lai. Ambo miang di surau nan. Ah, tibo ditanyo tadi Isa. Ah, Isa iyo cando. Nanti awak kadang dapek, kadang ndak. Labiah lagi apo di awak kadang, mohon maaf, ndak sumbayang doh, ndak tadanga dek abang. Lah sumbayang ayah, eh, ini umak, eh, papaja ko. Alun lai, paja, eh, ndak ado urang abang, eh, kau dah. Nan lah sumbayang ko ndak abang sarek, eh, dah. Wakatu sarek, eh. Iyo, Bapak Ibu. Ndak tadanga di abang dah, niang melai. Sumbayang dah, ndak. Ndak ado urang abang dah. Nyo sabagian awak kan gali, eh, ko. Gali ka diri namo, eh. Ha, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Kemudian, perbaiki di awak. Perbaiki. Tantang caro-caro sagalo macam di awak. Kemudian, bacaan perbaiki di awak. Nyo kadang-kadang di awak kini ko, di awak ko urang sibuk, eh. Sado babuek instan di awak. Sumbayang baa nan ka capek. Allahu Akbar, Allahu Akbar, mela mendak, mela, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullah. Diguluang ai lapiak, sambia bajikia baguluang lapiak. Ha, astagfirullahalazim, astagfirullah. Ni lah lapiak ni ka pakamarin. Lapiak baguluang nah. Ko baulah sabagian awak kini. Bacaan harus perhatian. Ha, ado ko carito, Pak. Ko carito lai ko. Dahulu, api ndak awak siko doh, ah. Carito. Unan urang pun yang itu, nah lah maningga lo, eh. Ndak lah bisa disasi lai. Lah maningga lai urang tu nan. Barang, inyo keluarga sederhana. Ba sederhana, sacaro ekonomi, sangaik rancak ekonomi, eh. Tapi anak dapek surang tungga bageliang, yang laki-laki. Jadi, bagetong lah, anak ko lah gadang, kiro-kiro baumua sausia SD. Kalas 6 SD, kiro-kiro labiah kurang, baetong lah duo laki bini. Oi, ayah, eh. Ha, kalau di awak kan kadang bayang sagan, eh, babang. Kalau kini bayang mi urangnyo, yang, tapi ndak ado papaja kiro. Ndak ado papaja kiro. Madok ka lakang rumah, madok ka muko rumah, ndak ado urang. Yang. Santiang pandai nenek. Pandai bayang kau kini. Di TV cando nan tarang arang. Bayang bet, eh. Ha. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, apo namo e, ayah, eh? Anak kito. Mano? Si Ilham. Ah, sabuik namo Ilham. Ko anak kito Ilham ko, manjadi generasi terbaik dek awak nanti, insyaallah lah. Ya, bacaan Al-Quran rancak, lah barani, ndak ado grogi, eh. Ko hebatnyo. Ko kalau apak-apak suruah ngaji kami antah-antah adenyo. A, u, a, u, mungkin kan Ilham lancar, ini lancar ini nah. Lah, kita lanjutan. Mako, apo nan kecek umaknyo? Bang, anak kito lah gadang. Inyo mo lah ka tamaik SD lai. Nan kini ko raso-raso di awak ditimbang-timbang ukua patuik. Awak ndak pandai maaja anak bagai mangaji doh. Ndak pandai maaja anak sumbayang bagai doh. Awak lai sumbayang, pi caro awak lo sabananyo ko banyak kurang e lai. Ayo teh, tambo sadar bana ambo nyo ro manyi ayah paja ceko lo. Baa caro e? Kito sikola lah anak bujang kito ka pesantren baanyo. Deh, sasuai bana, lai ndak ka baa dek ko bapisah jo anak. Kalau di pesantren namonyo baasrama, bialah. Asa lai anak labiah elok pado awak, kito doakan, kito sokong, amuah tibo sinan, tuntuang agamo labiah elok pado awak. Ndak cuman manfaat di awak, manfaat pulo kapado urang kampuang generasi nanti, bang eh. Ndai ibo bana ati laki kutiko, eh, lalah piak. Santiang tego mangecek nye. Ha, kalua aia urang ambo kali mandanga nye. Nak aia mato kalua. Mailia aia urang ambo kali kalua. Ha, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Mako diantalah anak ko ka pesantren. Ya, diantanyo ka pesantren. Tantu bajalannyo wakatu, satahun anak di sinan, 2 tahun anak di sinan, rindu ka anak apo teh ka disabuik. Beda dengan pesantren kini, pesantren kini sakali saminggu, sakali 15 ari anak buliah dijapuik, buliah pulang. Tapi kalau caro dahulu, apolagi di Purba Baru, tu sakali satahun menyo, dapek bonus sakali 6 bulan. Ha, sakali 6 bulan. Ha, kadang-kadang diantan anak kikin, apo namo ro kacik, manambah lah pulang samo panjang sungai je, ya. Tu sakali satahun kok sobok, ya. Jadi pulang anak cakap. Pulang anak lah kalah sampek pulang. Nan ayah jo induak alun jo barubah. Artie patuik sumbayang, alun jo sumbayang. Patuik ka surau, alun jo ka surau. Nan anak lah gadang juo. Pulanglah anak ko batapetan dengan wakatu sumbayang subuah, mukasuik e, lah bamalam anak dumah, praktek e tibo di subuah. Bado, anak e cako ko, dek lah tabiaso dididik di pesantren. Bado, wakatu ko paliang disiplin sakali. Paliang disiplin. Ya, alun masuak wakatu, anak harus siap. Ha, kalau talambek, ado hukuman denda e. Mako, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, pulanglah anak cako. Ndak ado HP bagai wakatu itu, dilarang HP bagai dah. Ndak ado tadanga yang namonyo lapo, dering ka jam dindiang bagai dah. Tapi HP larang mati duik. Ko wakatu subuah gonye. Jago ya anak bujang nan. Caro lamo pincuran di sampiang biliak amak e ko. Nyo jago pai kalua, diambiak aia uduak tantu bakurincang-kurincang ni aia. Ha. Tajagolah namo e amak cako nan. Tapikia e ujan ari kini ko. Atau baa kini ko. Mau pincuran sabalah rumah bana. Danga-danga bana. Ndak ujan, mancibuak e kalua. Nampaklah dek e si Ilham cako sadang bauduak. Balasia darah si induak, dijagoanlah ayah bapajang. Ha, eh, Yang, eh, Yang. Apo namo e? Jagolah. Paja maambiak uduak. Malu awak. Inyo ka sumbayang, malu awak di anak, nyo lah gadang. Mako nan laki cako, ayah paja cako, Bapak Ibu, basikakeh duduak. Urang dak biaso jago subuah, lala. Mato cando mirah. Mancari pintu, lah candonyo. Sampailah maambiak uduak. Sampai maambiak uduak, Pak. Pai maambiak uduak, basikakeh malakek kain, anak cako, saneh wakatu itu dong. Katiko inyo maambiak uduak, iyolah, Pak. Ha. Katiko maambiak uduak, Lah dilatak ne lah lapiak sumbayang dek anak cako. Lapiak sumbayang ciek lai di rumah, sudah lusuah eh. Dek lamo bandok ne usak juo sininyo. Ciek lapiak sumbayang salah di muko, ciek kain saruang tangah-tangah, ciek kain saruang di balakang. Mun inyo batigo ranak minyo. Apo tujuan anak? Subuah kini harus sumbayang jamaah. Aku. Jadi, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, lah maambiak udu ayah, lah lakean pakaian. Lah maambiak udu induak, lah balakean tilakuang. Nan anak cako kamaik eh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamatis shalatu, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Salasai kamaik. Anak nan cako pindah ka lapiak sumbayang nan nomor duo. Urang rumah eh, pindah ka bilakang. Nan paniang ayah eh. Di ma ambo ka tagak ko. Iko pangkok paniang eh. Kalau di muko lapiak nan kosong, pasti jadi imam iko ko. Lapiak nomor duo lah diuni dek pajak, nomor tigo nan badusi. Naiak tagak me di suduik. Apo nanya anak cako, yah? Diagiah kode, ka muko lah ayah jadi imam. Nan inyo, ang lah muko, bang lah, ang lah, ang lah pesantren. Muko lah. Nan kecek anak, eh, yah, ayah nan tuo. Ayah nan jadi imam. Ambo anak. Eh, ambo sumbayang ambo, muko keadaan ni, ah. Kamu tahu ko mangaku nyawa nying kecek ka anak, eh? Beko banyak salah, banyak apo, ndak patuik ka se dong. Jadi, baa mado lah ka urang rumah, eh. Oi. Dikode ka rumah, eh. Eh, Piak. Disuruah urang rumah jadi imam. Aku kok, koi nan parah, eh, rupa. Disuruah dikode je muncuang. Nye. Suruah jadi imam. Datang urang rumah, eh, dapek baleh di bene dilapuak ayam, ayam patino baginan. Apo je bang nye? Tu dek unuih salamo baraja awak sumbayang. Oh, wah, paja lah gadang. Awak alun ndak pandai jadi imam, baka ko. Ah, tu jo lah nan disabuik, eh. Jadi, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kalau bantu itu mah iyolah dicubo-cubo juo. Pak, Pak deh. Ha. Ha. Ya. Iyolah dicubo-cubo juo. Tagak lai ka lapiak sumbayang ka muko, ya, dipasang niaik. Usolli fardas subuhi raka'ataini imaman lillah. Allahu Akbar. Madoik ka balakang. Ni anak ai. Santiang ayah Akbar tu dari henye. Agak guyah nye. Bayang. Mulailah. Tibolah di niaik cako sampai angkek takabia dibacolah doa iftitah. Aniang juo baru. Kan alun basuaro lai basirannyo. Tibo di Al-Fatihah, alai rancak juo baru. Mau Al-Fatihah kan lain, ndak ado urang nan apa dah. Apa mi nyo samada-mada urang, mohon maaf kito urang. Al-Fatihah, kok ndak apa doh, ah, mati mi leleh. Bagi kio lah. Sabab nan jadi pakaro dalam solat, satu-satu rukun yang ndak buliah tingga dek awak adolah Fatihah. Masalah ayek-ayek e beko, umpamo ndak dapek panjang, piliah singkek. Apolah ka dibaco ayek e, piliah, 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 piliah singkek. Jadi, sampailah kapado ayat e yang partamo baco Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai kapado akhir, waladdallin. Anak jo bini di balakang sarentak, amin. Ikusuik dado, salamaik ambo. Fatihah diaminan dek papaja di balakang. Salamaik, eh. Ndak ado salah dong. Tibo di ayat. Ako teh nan paralu kito sabuik pelok-pelok cako nak. Tibo di ayat. Mamiliah-miliah. Inyo tahu pakaro sumbayang. Cuman ndak amuah baraja. Ndak amuah baguru. Ndak amuah batanyo. Sumbayang subuah, salah satu sunahnyo mamiliah ayat-ayat sarapek mungkin ayat nan panjang. Takana deh. Di apo lah ka dibaco? Al-Baqarah ndak ado pa dah. Al-Mukminun tido eh. Ha, At-Tolak indak juo doh. Pilih, pilih, ka pilih, takana dek surah Al-Kafirun. Ha, ko panjang bana kan indak? Pendek bana indak pulo. Tapi kalau ndak ati-ati mambaco surah Al-Kafirun, jungkang baliak bacaan eh, baka lesong sinan mi awak deh. Sabab ujuang samo, kanailah gaek ko. Apo nanye? Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidum ma 'abadtum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Takana dek, eh, bateh kateh baliak ko. Lah naiak kateh baliak, sayek lai tingganyo lai. Puta kateh baliak. Ulang baliak. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidum ma 'abadtum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Dipusuak muko eh. Ilah wai. Baa je kekenyo pai ru. Lah bakalesong mambaco ayat itu jagonan. Lah bakalesong. Dikana dek anak eh. Eh ya. Lakum dinukum dibaco lai. Oh iyo ya. Lakum dinukum waladhdallin. Sane ka Al-Fatihah lah, silakan, Pak. Iya deh. Ha. Aturannyo lakum dinukum waliyadin. Dek inyo kancang maiyuan bah tambah salah. Lakum dinukum, ha. Waladhdallin. Ha, ka Al-Fatihah baie. Aponyo bini la ilaha illallah, ayah baca. Lah tumbuah matoari, lakum dinukum je baco baru. Ha, jadi dek awak, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, aratinyo dalam panyampaian awak malam kini ko, ado di situ humornyo. Tapi di situ ado manfaatnyo. Apo di awak? Awak nan tibo, termasuk jo diri ambo sandiri. Kalau ndak batua-batua siap kito, Pak, do, dalam sumbayang, baserak-serak. Baiak nan zahir, apo lagi nan batin dek awak. Iyo, ulek inyo dang. Dek, kadang-kadang di awak dong, ya, dibacolah di awak tibo di sumbayang Isya. Tibo di tahiyat, mulai ragu. Iko rakaat nan kabara raso e ko? Nyati je ko. Lah nan kaduo tero lek e ko? Atau lah talampau telek e nyo? Ha? Kadang-kadang amuah sumbayang Isya, babuek limo rakaat e bagai. Tah lah e, nyo tambah meh lah ciek lai, nyo apo deh lai. Babuek limo rakaat. Pado kurang cak balabiah nyo. Ko teh. Jadi, baa di awak? Di siko paralunyo awak siap. Mako, tiok-tiok urang yang ka manjadi imam, tiok-tiok awak ka sumbayang, katiko sasudah awak maambiak uduak cako nah, awak ni harus memfreshkan pikiran awak dahulu. Ndak ado sipaik taburu-buru di awak dah. Kok nak mampelok awak weh. Tapi kok ndak cari jalan di tempat mi, kito nyo ponten anam mi, ibadah taruihnyo. Ah, cando nan talalah bae lah kecek urang awak. Ha. Bawirik urang awak ndak muah, baguru urang awak ndak sato, mandanga kaji awak ndak ado. Jadi sumbayang lai, Allahu Akbar, bismillah, ayek ndak lapeh baduku loloh, inak atau inak. Alah, mek teh. Mujuah lai rohnyo. Urang sajuz dibaco dalam sumbayang, masih manambah. Awak inak atau inak tigo ayeknyo mujuah lo raso e doh. Tapi jadi juo teh. Molah bakakok teh barang non. Kan iyo macam itu. Nan maiboan ati awak apo, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah? Ado sabagian awak ndak bana ado parasaan tembak ka kini. Sumbayang teh awak, sumbayang urang sato teh awak, ka surau urang sato teh awak, baju urang sato teh awak, ha, apo, batarikek urang sato teh awak, basuluk teh urang sato teh awak, sebahagian mohon maaf. Tapi ndak kito nan hadir ko doh. Ado miang di awak ko ndak tasintak miang panganai nan dah. Duduakkan hanja kamari, duduakkan hanja kamari, duduakkan hanja kamari. Ha. Nan awak mangaji jo, nan awak iko jo dibaco, nan praktek ndak ado. Ako nan paliang padiah ni ko. Ndak ado meh dah. Tiok-tiok sabuik ko meh sabuik, tiok sabuik ko meh, tapi di praktek ndak panah ado nampak dek awak. Sahinggo Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, awak sibuklah dek dunia awak yang malalaikan awak. Kito ingek carito Sa'labah. Ya, Sa'labah, lai takana carito, Ibu? Ha, kalau kito biri esen cok dulang dah. Apo carito Sa'labah? Sa'labah ko asa mulo urang yang taat. Taat urang. Tapi kemudian nyo terlaknat.